Khrihfa member hna zong nih hin tah sipuai kan tuah kan ti tikah hin sipuai kong cu vun pial lo si law sipuai an tuah tikah hin tu ah kan Kawlram Chin hna ahcun caw va hruai hi ti ko si mu. Acozah nih khammi ramdang he chawleh thalnak ahcun acozah nawl lo cun tuah khawh si lomi va tuah hna hi acozah nih khammi thil in phaisa va kawl hi caw hruai hna cu poima ti bantuk phun in bing si ṭung lo mui sewa si ṭung lo ti bantuk hna in tuah i acozah nawl kan buarmi hi tah tuah awk si hnga maw? Hi cu Christian ethic a si. Christian ethic si caw va hruai thil nung va hruai te hna taktak ahcun ram kong cu fiang tuk in ka hngal lo nain kan ram hi ṭha sehlaw cahruai te hna meheh hruai te hna vok te hna va hruai te hna hi cozah nih kham awk rak si hrimhrim lo. Khi ramri tu ah khan ningcang tein a khun sawng i maka kha ningcang te khan sipuai i pekchanhnak kha rak tuah ding a si hnga i an tuah lo caah khi tayamawin bantuk sipuai pakhat ah can bia ka si. Te khawmhmanhsehlaw zumtu kan si caah khi fak tuk i cozah i khawndenmi ting awk a ṭha dihmi boruak hna hi cu hrial deuh ahcun mah ca zong a ṭha i khanak cun a tluangmi sipuai kha a tampi ko caah khan khatu kha kan i thim deuh ding hi cu member vialte kha thazaang vun pek kan duhmi hna seh. Asinain Pathian lei shuhdong in hruai a sual meheh hruai a sual ti kha ka ti lo. Pathian lei nakin ho kha dah sual ka phawt deuh ti cun ram tu kha ram ningcang lo ah hin khi cozah tu kha sual ka phawt mi si. Cun atu hi caw kan hruai i laksawng kan pekmi hna zong hi a sui ah banda ah a lut lai te ka ruat lo. Khi anmah palek pawl khi lakphak ti dinnak ah a cang lai te ka ruat. Kha zong kha kan ram corruption a um caah a si ka ti.